Kalau saja wanita ini tidak merekam momen ini, kamu tidak akan percaya kucing bisa melakukan hal yang mengejutkan. Ketika mereka sedang makan di pinggir jalan, tiba-tiba kucing ini menghampiri mereka. Dan lucunya kucing menoel-noel, salah satu wanita, lalu memegang perutnya yang kelaparan itu. Kucing seolah berkata, Mbak, aku lapar, boleh bagi makananmu sedikit?" Mereka pun kaget melihat kesopanan kucing ini. Padahal sebenarnya kucing bisa saja mencuri makanan mereka, tetapi ia tetap meminta dengan cara yang sangat menggemaskan.